Aloha mai kākou, mahalo no kou hoʻi ʻana i kēia papa, ʻo ia hoʻi ka ke kula Kāpaki. Kala mai. A no, mahalo nui iā ʻoe no ka hele mai ʻana a kūkākūkā kamaʻilio me mākou e aʻo ana me mākou e pili ana iā Iesū, iā Akua kekahi. Um, eia nō mākou, nā hoa, nā ʻohana e ʻākoakoa ana i kēia ahiahi a i hiki ke hōʻike a kaʻana aku, kaʻana mai i ko mākou ʻike, i ko mākou um, hoihoi, ka mea e pā i ka naʻau a pēlā aku. No laila, um, ʻo mākou nō hoʻi, um, inā ʻoe i nānā i ko mākou pukana mua, um, inā mamake e nānā i nā waiwai, nā kumu waiwai like ʻole, hiki iā ʻoe ke hele i uh, ma ke kelepona a i ʻole ma kou papa i he aha lā Gospel Library app kala mai um, ma Come Follow Me me ka momi waiwai nui a hiki ke hele i churchofjesuschrist.org ma ka pūnaewele a nānā Come Follow Me a me ka momi waiwai nui kekahi, a ke nānā nei mākou i kala mai, kōkua mai iaʻu e nā hoa, poina wau i ka puke mua, ʻo ia hoʻi ke kauoha kahiko. Ke kauoha kahiko. Hiki ke ʻike ma Baibala. Baibala, ʻaʻole Paipala, baibala.org. No laila, um, ʻo ia nō hoʻi nā kumu waiwai i hiki ke nānā a hahai mai me mākou i kēia ahiahi he kōkua inā makemake a i ʻole inā loaʻa iā ʻoe ka puke maoli nō A e like me ka wā kahiko, mahalo e Keliʻikanoe, um, hiki ke heluhelu ma laila kekahi. Inā pōmaikaʻi ʻia me ka puke maoli nō ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, mahalo ke Akua, laki pōmaikaʻi ʻia ʻoe. A no laila, i kēia ahiahi, a na Keliʻikanoe ke kumu, a e aʻo ana ʻo ia mai ka haʻawina, a mai ka puke moʻo, kala mai, mai ka puke Kinohi paukū ʻekolu a ʻehā a Mose pau, a mokuna ʻehā a ʻelima. Akā nō naʻe, e hoʻomaka ana kākou me ka pule a na Ahulani. Mahalo. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mana nui i loko o ka lani. Eia mākou, kāu mau keiki, ma kou honua nei, e hui ana ma ma kēia lā Kāpaki e walaʻau, e aʻo, e hoʻoikaika i kā mākou ʻike i kou ʻeuanelio. A e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi iā mākou, um, e holomua ma ke, ke ala kūpono. A e um, aʻo mai nā haʻawina kūpono no ko mākou ola pākahi. A e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi iā Keliʻikanoe a me kāu ʻuhane, me kou ʻuhane i hiki iā ia ke um, ke aʻo mai iā mākou a me ka maikaʻi, me ka wiwo ʻole. A e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi nā mea a pau e hoʻolohe ana i kēia wikiō. I hiki iā mākou a pau ke, ke um, holomua ma ke ola, ma ka ma nā ʻaoʻao like ʻole o ke ola. A i hiki iā mākou ke, ke aloha aku i kāu mau keiki a pau, a e, um, a e um, hoʻoikaika. Um, eia kā mākou pule ma ka, ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. Ahulani no laila i ia manawa, a na Keliʻikanoe. Aloha mai kākou e nā hoa. A no laila, i kēia manawa e uh, nānā kākou. i kēia mahele, no laila, a ʻo kēia ke kula Kāpaki, aloha nui kākou, a ʻo kēia ka uh, ke kauoha kahiko uh, ma Come Follow Me, a e like me uh, kā Leone i ʻōlelo mai ai. A ʻo kēia mahele a kākou e nānā ana i kēia uh, manawa, ʻo ia uh, no ka lā ʻumi a i ka 16 o Ianuali, a ʻo ka puke ʻo Kinohi, ka mokuna ʻekolu ʻehā, a me ka puke ʻo Mose, ka mokuna ʻehā ʻelima. A pili kēia mau mokuna a pau a i kēia mau puke ʻelua i ka hāʻule ʻana o ʻAdamu me ʻEva. No laila, a ua ua hoʻomaka, ua hoʻokahua ʻia kākou i nā uh, pukana mua ʻelua uh, no kā ke Akua uh, kūkulu ʻana i ka honua a me nā mea a pau a ma ka lā ʻehiku ua hoʻomaha a ka lā kāpaki ua hana ʻia nā kānaka ma kona ʻano iho a ka pilina me kākou nā kānaka me ke Akua ke ki, ma ke ka nānā ʻana, ʻeā? A no laila, i kēia manawa e nānā ana kākou i ka hāʻule ʻana o ʻo ʻAdamu lāua ʻo ʻEva. No laila, a ʻo ka hopena o kā kā ʻAdamu lāua ʻo ʻEva hāʻule ʻana, ka make ʻana o ke kino a me ka ʻuhane ma ka honua, ua hōʻea mai nō ka ʻeha, ke kaumaha, a me ka lawehala ʻana, a ua hoʻokaʻawale ʻia mai ke Akua mai. A no laila, i kekahi manawa, inā noʻonoʻo ʻia ka hāʻule ʻana ma kēlā wā, noʻonoʻo ʻia he mea maikaʻi ʻole. A eia naʻe, ma muli o ka ʻike mai ka puke ʻo Mose mai, ʻike kākou i ka manaʻolana ma ia moʻolelo. He manaʻolana ko kēia moʻolelo. I loko nō o nā pōpilikia e kū ana i mua o kākou, me ka ʻeha pū, hiki nō ke mihi i ke Akua a kala ʻia. Hiki nō ke ulu a hoʻoikaika iā kākou iho ma ka honua nei, me ka manaʻolana e hoʻi hou i ke Akua a mau loa aku. No laila, ʻaʻole kēia he moʻolelo maikaʻi ʻole, a hopohopo a kaumaha, ʻeā, he, he, he kaʻina ko ke Akua a he he papahana kona, a he ʻike kona. A ʻo ka hopena o kēia hāʻule ʻana, he ulu, he ikaika, a ma muli o a, kēia hāʻule, hiki nō ke ulu a hoʻoikaika ʻia kākou. A, no laila, a, e nānā paha kākou um, i kēia mahele mua, uh, e heluhelu ana wau uh, no kākou i nā paukū mua o ka mokuna ʻekolu o Kinohi. A uh, aia uh, nā mea ʻē aʻe ma nā mea i like ʻē aʻe ma Mose ʻehā me uh, ʻelima ka mokuna ʻelima, paukū ʻehā i ka ʻumikūmālua. Eia naʻe, e, e heluhelu ana wau um, i ka mea ma Kinohi wale nō. A me kēia manaʻo, noʻonoʻo kākou, he mea i pono ai ka hāʻule ʻana no ko kākou hoʻōla pānaʻi ʻia ʻana ma ko ke Akua kumuhana, ʻo ia ka papahana, ʻeā, he kumuhana ko ke Akua ʻo ka hoʻōla pānaʻi. A no laila, e heluhelu ana wau, inā makemake ʻoukou e heluhelu pū me aʻu, um, a e nānā ʻoukou i ka mokuna ʻekolu o Kinohi, A e heluhelu ana wau me ka leo nui iā ʻoukou i ka paukū ʻekahi a i ka ʻehiku. ʻAʻole paha e like ana ka maikaʻi o kaʻu hana me kā Lono i heluhelu ai ma mua. Oh, maikaʻi kona leo a ʻike wau i ke kiʻi ma koʻu mau, ma koʻu maka. Akā, a, e hoʻāʻo nō wau. Okay. Ua ʻoi aku ka maʻalea o ka nahesa i ko nā holoholona o ke kula a pau a Iēhova ke Akua i hana ai. ʻĪ maila ia, kala mai, ʻī maila ia i ka wahine, He ʻoiaʻiʻo anei, ua pāpā mai ke Akua, ʻaʻole ʻolua e ʻai i ko nā lāʻau a pau o ka mahina ʻai nei? ʻĪ akula ka wahine i ka nahesa, E pono nō māua ke ʻai i ka hua o nā lāʻau o ka mahina ʻai nei. Akā, ʻo ka hua o ka lāʻau i waenakonu o ke kīhāpai, ua ʻī mai ke Akua, Mai ʻai ʻolua ia mea, ʻaʻole hoʻi e hoʻopā aku, o make ʻolua. ʻŌlelo maila ka nahesa i ka wahine, ʻAʻohe ʻoiaʻiʻo e make ʻolua, no ka mea, ua ʻike nō ke Akua a i ka lā e ʻai ai ʻolua ia mea, e hoʻokaʻakaʻa ʻia auaneʻi ko ʻolua mau maka, a e like ʻolua me ke Akua, i ka ʻike i ka pono a me ka hewa. A ʻike aʻela ka wahine, he ʻono ko ia lāʻau i mea ʻai, a he maikaʻi hoʻi i nā maka, a he lāʻau makemake ʻia i mea hoʻonaʻauao. Lālau akula ia i kona hua, ʻai ihola, a hāʻawi akula hoʻi na kāna kāne me ia, a ʻai ihola nō hoʻi ʻo ia. A hoʻokaʻakaʻa ʻia aʻela nā maka o lāua a ʻelua, a ʻike ihola lāua, ʻaʻohe o lāua kapa, kui ihola lāua i nā lau fiku a paʻa i mau pāpalu no lāua. A ma laila wau e kū ai. No laila, a no laila, ma kēia mahele, a lohe ʻia. E paʻipaʻi lima no Keliʻikanoe, ua ʻike wau i ka ke kiʻi i kou heluhelu ʻana mai. Ah, mahalo, mahalo. Hoʻāʻo, hoʻāʻo nui. Um, no laila, uh, ʻike kākou i ka hopena o kā lāua i hana ai uh, ma luna o lāua a ma luna o kākou. Uh, no laila, inā noʻonoʻo kākou i ka hopena, o kā lāua i hana ai a me ka hāʻule ʻana, he aha ka hopena ma luna o kākou a i ʻole ma luna ou, ʻeā? Pehea ko ʻoukou manaʻo, he aha ka hopena? Uh, pehea e pili ai kēia mea iā kākou? He, he, e kala mai iaʻu, he ʻano ʻāpiki koʻu mau manaʻo, no ka mea, i kou heluhelu ʻana, i kou wehewehe ʻana no ka hoʻōla pānaʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Iēhova, ʻo Iesū Kristo, ʻeā? Ua manaʻo wau no kēlā huaʻōlelo hoʻōla. ʻO ka, ʻo ka piko, ka mole o kēlā huaʻōlelo, ʻo ia hoʻi ʻo ola, a he aha ke ʻokoʻa, he aha ka ʻokoʻa o ola? Make. Ola a me make. A inā he kahuna lāʻau lapaʻau ʻoe, inā he kanaka lāʻau lapaʻau ʻoe, inā noʻonoʻo ʻoe ma ka ʻōlelo haole, um, herbalist, ʻeā? Akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, lāʻau tree, tree healer, a healer through trees, ʻano ʻē ka, ka unuhi ʻana ma ka ʻōlelo haole. Akā, inā noʻonoʻo kākou no kēia kumulāʻau Inā ʻai ʻoe i ka hua o kēia kumulāʻau e ʻike ana ʻoe i ka hewa a me ka pono. Iā ʻoe ka mea. E ʻike ana ʻoe i ka hewa a me ka pono. E ʻike ana ʻoe i ke ola a me ka make. Inā ʻai ʻoe i kēia hua, no laila ua kupu aʻe ka manaʻo no ola a me make. I loko o kēia hua o kēia kumulāʻau, ai nō ke ola a me ka make o ke kanaka. A inā he kahuna lāʻau lapaʻau ʻoe, ʻoe ʻike ʻoe he mau he mau lāʻau i kūpono ʻole i ke kanaka. ʻO ia ke kumu no ka ana ʻana, a ʻelima lau, ʻelima lau e inu ʻoe e e ʻelima lau. Inā ʻelima a ʻoi e hoʻomake ʻia ana. No laila, he kumu no, no nā mea a pau. No laila, i koʻu manaʻo, ʻo kēia hua no ka hoʻomake ʻana a me ka hoʻōla ʻana. E ʻike ana kākou i ke ola ma muli o ka make, ka make o ke kanaka. No laila, ua kau ʻia ma luna o kākou nā kaumaha, ka make o ke kanaka, ka hoʻokaʻawale ʻia ʻana o kākou me ke Akua, akā, he mea hoihoi loa iaʻu i ka ʻike no kēia huaʻōlelo no ka hōʻola. ʻO, ʻo Iesū ka hōʻola, ʻo Sa, ʻo Sātana ka hoʻomake. ʻEā? No laila, inā kākou ʻaʻole inā kūpikipikiʻō ke ola, pehea lā e ʻōlelo ai inā lauwiliwili nō hoʻi ke kanaka, pehea kākou? Hōʻola a i ʻole hoʻomake? Pono kākou e koho i ka ʻaoʻao, ka ʻaoʻao hea a kākou? Manaʻo koʻu. um, mahalo nui wau iā Eva um, no kona wiwo ʻole. Uh, a ma ka ka ʻaʻole ka moʻolelo. Ma ka moʻolelo ma ka hale laʻa, ʻoi aku kona um, he aha, pehea, kona noʻonoʻo ʻana i ka hopena o kēia hana. ʻEā, ʻike ʻo ia ma muli o kēia, ma muli o kaʻu hana, e loaʻa ana kēia hopena. A mahalo nui wau iā ia, um, kona wiwo ʻole, kona akamai, kona naʻauao. Um, ua pono e hana ʻia kēlā mea i loaʻa kākou. Um, no laila, um, yeah, ua noʻonoʻo wau. Oh, um, noʻonoʻo wau i ka paukū ma ka puke a Mormon, Molemona, um, Adam fell that men might be and men are, that they might have joy. So, noʻonoʻo wau i, i kēlā nīnau, he aha ka hopena o ka hāʻule ʻana? ʻO ka hopena kākou, a ʻo ka hopena kēlā ke ʻoliʻoli i loko o ke ola. Um, i, i hiki ke um, hiki iā kākou ke ʻike i nā mea ʻoliʻoli, ʻike i nā mea kaumaha, ʻike i nā mea a pau. Um, a mahalo wau iā Eva no kona koho, um, no kona wiwo ʻole. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ma mua, ua paʻakikī kēia māhele iaʻu. ʻAʻole i hiki iaʻu ke pane i koʻu mau nīnau, he mau nīnau, inā ʻike ke Akua ʻo ia ke ala e pono ai, no ke aha i pāpā ʻia ka ʻai ʻana? A no ke aha i pono ai e hahai i ka ʻōlelo a Sātana? Akā, ʻoiai he makua wau i kēia manawa, ʻike wau a ʻo kauoha ana wau i kaʻu mau keiki e hana e like me koʻu makemake. Akā ʻike, me ka ʻike, ʻaʻole lākou e koho ana i nā mea a pau aʻu i i hōʻike ai. A, aia ana nō kekahi wā e haʻalele ai lākou i koʻu hale. No laila, ʻaʻale hiki iaʻu ke mālama a hōʻike iā lākou i nā mea a pau e hana ai ma ke ola, a i ʻole e noho ana lākou me aʻu me ka ʻike ʻole, ʻeā, me he pepe lā a pailani hoʻi. No laila, mau nō koʻu mau nīnau, like, oh, he aha kā, kāna i manaʻo ai ma kēia papahana, kēia kumuhana, oh, hāʻawi ana, haʻi ana wau iā lākou e hana ʻole i kēia mea, a laila, akā, pono lākou e koho i ka hewa no ka holomua. No, no laila, mau kekahi ʻano uhukiuhuki or ʻano kānalua ma kekahi māhele, akā, hilinaʻi, no ka mea he makua wau a ʻike wau i ke ala kūpono no kaʻu mau keiki ponoʻī e holomua a e a a e a e ʻimi i ko lākou ala hauʻoli ma ke ola. A ʻo ia hoʻi ke koho ʻana i ka i ka ka maikaʻi kekahi manawa a me ka maikaʻi ʻole i kekahi manawa. Pololei. ʻAe, me kēlā wau kekahi, e like kaʻu me kāu i hāpai ai. ʻano huikau ma mua a a i loko nō o koʻu a kūlana makua ʻole, mau nō koʻu ʻike ʻana ma ke ʻano he kumu a ma ke ʻano ʻana ma nā ʻano like ʻole, um, a ʻo ka hilinaʻi a me ka manaʻoʻiʻo he mea nui a me ka paulele i kēia mau mea. Maopopo ke Akua, maopopo ke Akua, ʻo ia ka mea nui. ʻAe, a he mau manaʻo hou paha ko kekahi ma mua o ka holomua ʻana. A e holomua nō kākou. A I kou nānā ʻana e Keliʻikanoe, he manaʻo hou koʻu. ʻO ia. No ke kumulāʻau, inā noʻonoʻo kākou ma ke ʻano he, he lāʻau lapaʻau, kahuna lāʻau lapaʻau, he aha ka mea e kapa aku ai ʻo ka wai, ʻo ka wai o ke kumulāʻau? He aha ia? Ka wai o, o ka lau, ka wai o ke kumulāʻau. Kapa ʻia kēlā he koko. Ua ʻike nei ʻoukou kēlā wai, ka ikaika o ka wai kapa ʻia kēlā he koko. A i ka ʻai, inā hoʻohālikelike kākou ka ʻai ʻana o ʻEva a me ʻAkamu i kēlā hua, ua lilo kēlā wai o ka ʻuhane he koko. A na kēia koko e hōʻola a hoʻomake i ke kanaka. No laila, uh, kūhohonu ka ʻikena a ke Akua. ʻO kēlā kino o ke kumulāʻau, pili nō hoʻi iā kākou. Aia nō ʻelua mau kino ʻeā, hoʻokahi no ka make, no kēia honua kanaka ʻana, a laila ka maka, ka mea hou no ke ola mau loa. Ah, he ʻike hoihoi kēlā. Mahalo nui, e Lono. Mahalo nui. ʻAe, maikaʻi kēlā. ʻAe, no laila, ʻo kēia ka māhele ʻelua, a ʻo ia ana ka hope a no kā kākou a, a, hoʻopaʻa haʻawina ʻana i, no kēia pule. A aia ma Kinohi ʻekolu, paukū 16, a me ka, a, a me Mose ʻehā, a 22. A no laila, ʻo ka manaʻo nui o kēia māhele, um, no kekahi mea i kākau ʻia ma kēia mau mea, um, no ka ʻōlelo ʻana ma ka Palapala Hemolele ʻo ʻAdamu ko ʻEva haku. A he aha ka manaʻo o ko ʻAdamu, ʻAdamu lilo ʻana i ko ʻEva haku? A no ka mea, he mau manaʻo paha ko ka honua no kēia. A no laila, ua kikokiko wau i nā mea ʻelua i hiki iā kākou ke heluhelu a kekahi me kekahi. No laila, um, e Leone, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu mai i um, nā mea ʻelua no kākou ke ʻoluʻolu? Hiki nō. A Kinohi mokuna ʻekolu a paukū 16, ʻī maila hoʻi ʻo ia i ka wahine, E hoʻonui loa aku au i ka ʻeha o kou hāpai ʻana. Me ka ʻeha hoʻi ʻoe e hānau mai ai i nā keiki, a ʻo kou makemake aku, aia nō ia i kāu kāne, a ʻo ia hoʻi kou haku. Mose ʻehā paukū 22, A i ka wahine, ʻōlelo akula au ka Haku ke Akua. E hoʻonui loa aku ana au i kou ʻehaʻeha a me kou hāpai ʻana. I loko o ke kaumaha e hānau mai ai ʻoe i nā keiki, a ʻo kou makemake aku aia i ʻo kou makemake aku aia i kāu kāne, a nāna e hoʻomalu ma luna ou. Mahalo nui iā ʻoe no kēlā heluhelu ʻana no kākou. A no laila, no kēia mau mea, a nā paukū nō hoʻi, noʻonoʻo hewa paha kekahi poʻe inā he haku ke kāne no ka wahine, hiki nō ke hana ʻino i ka wahine, a ʻoiai he haku ʻo ia. A ʻaʻole pēlā ka manaʻo. A no laila, uh, ma ka heluhelu ʻana i kēia, a hoihoi kekahi, inā makemake kekahi uh, makuahine e, e walaʻau no nā māhele no uh, kā ke Akua i ʻōlelo ai no ka hāpai ʻana a me ka ʻehaʻeha o ke kino. A e pōmaikaʻi, ʻakahi nō a pau kēlā, no laila, inā he manaʻo kou no kēlā. A eia naʻe, ʻo ka, ʻo ka manaʻo o kekahi nīnau, a pehea kākou e mālama ai kekahi kekahi ma ka pili ʻana, ʻeā, ka pilina kāne wahine me ka noʻonoʻo ʻole, a, ke kāne wahine, um, haku kauā, ʻeā, no laila, um, he mau manaʻo paha ko ʻoukou e nā hoa no kēlā mau mea a pau, no ka ʻehaʻeha, ka hāpai, ka hānau keiki, a me ka pilina kāne wahine, haku kauā me kēlā? He manaʻo koʻu. Um, no laila, ma hope o ka, o ka maʻamau, ke lilo ʻoe i wahine a hāpai ʻoe a hiki pōmaikaʻi i ka hānau ʻana i keiki. Um, pololei, ʻeha loa. Akā, ke hānau ʻia ke keiki, ʻoliʻoli nō. Ma laila nō ka, um, ka hopena. ʻAʻole nānā ʻia, poina ʻia ka ʻeha. Poina ka ʻeha. um, hauʻoli loa wale nō ka makua, nā mākua. Um, a laila, ʻakaʻaka wau ke hana ʻoe e Keliʻikanoe, ʻo ia hoʻi ka, ka haku a me ke kauā. No laila, ua na, noʻonoʻo wau ma ka hopena o ka paukū 22 ma Mose, um, ʻōlelo ʻia, pili i nā kāne, ʻO ia hoʻi ka mea hoʻomalu, ka mea ʻaʻole ma luna wale, a ʻo ia ka hoʻomalu, ka ka mālama ʻana e ka palekana, ʻo ia ka noʻonoʻo, ʻo ia ka nani o iaʻu i kēlā paukū, ʻo ia hoʻi ʻaʻole lilo wale ʻo ia i haku um i you know, luna ma luna o mākou nā wāhine, ʻo ia hoʻi ka malu. A ua nani nō ma laila, ʻaʻole wau i ʻike mua kēlā, no laila, i loko o kēia ʻano papa, um, eia hoʻokahi pōmaikaʻi i hiki ke ʻike i kēia mau mea. ʻAʻole wau ʻike pehea i ʻōlelo ai ma ka ʻōlelo haole, akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, nani nō a nāna e hoʻomalu ma luna oʻu, ma luna ou. ʻAe. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. He manaʻo koʻu. Um, hoihoi kēlā manaʻo o ka, ka haku o ke kāne. No ka mea ma Kinohi mokuna ʻelua ma, ma ka um, ka hoʻokumu ʻana i ka hana ʻana i kanaka a me ka wahine, ʻōlelo ʻia uh, ma ka paukū 24, no kēia mea e haʻalele aku ke kanaka, ʻo ia ke kāne, i kona makua kāne a me kona makuahine, a e pili aku ʻo ia i kāna wahine. E lilo lāua i ʻiʻo hoʻokahi. No laila, ʻae, he he hoʻokahi, um, e haʻalele ke kāne i kona ʻohana e pili me ka wahine. Um, koʻu manaʻo, he mea Hawaiʻi kēlā kekahi, ʻeā? Haʻalele uh, pili ka ʻohana wahine. Um, akā, um, ʻae, no laila, hoihoi kēia manaʻo o ka ʻaʻole ʻo ia ma luna o ka wahine, akā he hoʻokahi, ʻeā? ʻAe, pili. A he manaʻo paha kou a ʻoiai ʻakahi a hānau ʻeono mahina aku nei no, no, no ka mea, um, ma muli o ka hāʻule ʻana a ko kākou ʻike ʻana i ka ʻeha. A hoihoi kēlā iaʻu no kēia mea, no. ko la, kā lāua hana a hāʻule ʻana, a laila, ma muli o kēlā, ʻike kākou i ka ʻeha a na ka wahine, ʻaʻole na ke kāne e hāpai ai i, ʻaʻole ai, na ka wahine e hāpai i ke keiki ʻeiwa mahina, a laila, pahu a hānau me ka ʻeha, a wahi a Leone, poina ʻia ka ʻeha ma ka nānā ʻana i ke keiki aloha. Eia naʻe, um, no ka pilina o kēlā, yeah, no ka hāʻule ʻana, a laila, ʻo ka hopena, na ka wahine e hāpai i ke keiki a hānau me ka ʻeha, ʻeha loa, a hoihoi kēlā. Ke noʻonoʻo wau, like, you know, ma kēlā mau wā noʻonoʻo, like, whoa. Hoihoi, he manaʻo paha ko kekahi no kēlā? Ua ʻōlelo ʻia nā nā ʻAkamu e um, hana, ʻeā? ʻŌlelo ʻia like, e ʻokoʻa ana ka ʻāina, ʻaʻole e ulu wale ana, pono, ʻo, pono ʻoe e hana. Um, no laila, I mean, ʻaʻole kaulike loa kēlā. Akā, ʻike wau loaʻa nā, nā hopena e, ma nā ʻaoʻao ʻelua no ke kāne a no ka wahine. Um, akā, ʻae, e like me kā ʻAnakē uh, Leone, poina ʻia ka ʻeha ma hope pono. Like, ʻike wau, ua ʻeha loa, akā poina wau i kēlā ʻeha. Um, no laila, ʻo ia kekahi pōmaikaʻi. Um, uh, ʻae. Wau ʻike inā pane kēlā i kāu nīnau. A uh, mai hoʻopunipuni e nā wāhine, e hoʻomaopopo ʻoukou i ka ʻeha o ka hānau keiki, no ka mea, hoʻohenehene maoli ʻoukou i nā poʻe kāne i ka wā lākou e komo ai i loko ka hale, ka, ka hale maʻi, eh? Auē, pono e ʻoki ʻia kēia wahi a hoʻohenehene wāhine. Auē, pehea lā, he mau lā kuʻu hānau ʻana i ka pēpē. No laila, ʻike maoli ʻoukou ka ikaika o ka wahine, ʻeā? A makemake wau, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻōlelo no nā wāhine, akā hiki iaʻu ke heluhelu no, uh, no ʻAkamu, no ke kāne, ʻo, ʻo kēia ka ʻōlelo a Iēhova iā ia, e hoʻokupu mai nō hoʻi ʻo ia, ke Akua, i nā kakala ʻioa, ʻo ia hoʻi nā kukū, a me nā pua kala nāu, e ʻai ʻoe i ka lau nahele o ke kula, a ma kou hou o ka, kou lae e ʻai ʻoe i ka ʻai. Ma ka kahe o ka hou e ʻai ʻoe i ka lae, a e, e ʻai ʻoe i ka, ka ʻai. A hiki i kou wā e hoʻi hou aku ai i ka lepo, no ka mea, e make ʻiʻo ana ʻoe, no ka mea, ma laila mai ʻoe i lawe ʻia mai ai, no ka mea, he lepo nō ʻoe, a i ka lepo ʻoe a hoʻi hou aku ai. No laila, hōʻike ke Akua i kēia pōʻaiaola, ka pōʻaiaola o ke kanaka hānau a make. A he aha ma waena o ka hānau me ka make? ʻO ia hoʻi ka hānau keiki, ka mālama keiki, ka hana ʻana, a ma hea ʻoe e hana ai? Ma ka honua. He aha kāu e ʻai ai? No laila, ua, ua ʻike maoli nō hoʻi ke kanaka Hawaiʻi, he aliʻi ke kanaka, he kau, a he, he aliʻi, he aliʻi ka ʻāina, he kauā ke kanaka, ʻeā? Me ka ʻāina ʻole, ʻaʻole hiki iā kākou ke ola. ʻAʻohe ʻai, ʻaʻohe, ʻaʻohe ʻai e, e ola ai. No laila, na ke kanaka e mahi i ka ʻai. ʻO ia ka haku, ʻo ia ka manaʻo o ka haku. Na ka haku e mahi i ka ʻai, e mālama i ka ʻohana, e hānai i ke keiki. No laila, aia nō ka mana i loko o ka wahine e omoomo i ka waiū, eh? e omoomo ka pēpē i ka waiū o ka makuahine. A laila, ke ulu aʻe, na ka, ka waiū o ka niu, ka waiū o ka pipi paha e hānai aku i ke keiki, i ke kanaka. No laila, hōʻike ʻia ana mai ka pēpē a i ka ulu ʻana aʻe i, i ka makua. ʻO ka hoihoi no ka, ke hoʻi nei au i ka, ka, ka ʻōlelo no ka lāʻau lapaʻau no ka mea, ka niu, ka niu, nui ka ulu ʻana o ka niu, ka ʻākaʻakaʻa a pēlā aku. Akā, hoʻokahi huaʻōlelo no kēlā mea ka. ka ka hua paha e e ulu ana i loko o kēlā, kapa ʻia kēlā he haku. Ua ʻike anei ʻoukou, ʻo ia ka fatu, ka haku. ʻO ia ka mea e ulu ana i loko ka niu, ka haku. No laila, ʻai nō ka niu i loko o kēlā, a pili nō hoʻi i ke kāne me ka wahine, ka hua a ka wahine a me ka wai a ke kāne, a pēia nō e ulu ai, e kupu aʻe ai ke ola. Nani nō ka, ka hana ʻia ʻana e ke Akua, ka pōʻaiaola. Ua haku wale nō wau i kēlā, ka life cycle nō hoʻi, ka pōʻaiaola. A, ʻo ia, maikaʻi kēlā. A, a mahalo wau i, i ke aʻo mai ka ʻekalesia mai a ma koʻu loli ʻana ma a, kahi o ka makahiki 19, he 19 oʻu makahiki a ua hoʻomaka ke aʻo ʻia no ke kuleana o ka wahine a me ke kāne ʻokoʻa a akā he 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 kaulike ma kekahi ʻano ma ka pili ʻana, akā ʻokoʻa nā kuleana. A mahalo wau kēlā i kēlā manaʻo. ʻAʻole ʻo ka wahine ma lalo o ke kāne, ʻaʻole ʻo ke kāne ma lalo o ka wahine. Ua pili pū lāua e like me kā Pōmaikaʻi i ʻōlelo ai, pili, a he kuleana ko lāua i ʻokoʻa. A mahalo wau i kēlā, no ka mea, he ʻike koʻu no, no ka ʻoiaʻiʻo o kēlā, no, no ka mea he mau kuleana koʻu ma ke ʻano he wahine, a maopopo wau he mau kuleana ko kaʻu kāne ma ke ma ka ʻaoʻao kāne, a mahalo i kēlā ʻano pilina a hana pū māua kekahi kekahi, a mahalo wau i kēlā. A no laila, um, ʻo ia wale ihola nō no kēia, um, no kēia hui ʻana i kēia pukana, um, ʻae, ua, ua, ua hōʻea i ka pau ʻana o ka haʻawina, mahalo nui. Mahalo nui e Keliʻikanoe no uh, ke kōkua iā mākou me ka, ke aʻo ʻana i kēia mau mea na ke Akua i hāʻawi iā mākou no ka hoʻomanaʻo mai iā mākou um, he kuleana ko kākou a pau, um, he kuleana ko nā kāne, nā wāhine, nā keiki kekahi. Um, a mahalo iā ʻoe e Lono no ka hoʻomanaʻo mai iā mākou um, ma ko mākou ʻaoʻao um, lawena Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi nā, nā ka ʻāina ke aliʻi, ʻo ia hoʻi ka mea mālama iā mākou, a na ke Akua i hāʻawi mai iā mākou i kēlā. Um, no laila, ʻo kēia ka hopena o ko mākou hui ʻana. Mahalo nui iā ʻoukou no ke komo pū ʻana um, me mākou. A manaʻolana, hiki iā ʻoe ke um, hoʻolaha um, me nā hoa, me nā ʻohana i hiki ke hui pū i nā wā e hiki mai ana um, me ke, ma kēia ʻano papa. Um, no laila, i kēia pule aʻe, alia, nō naʻe, um, e hui hou ana kākou i ka wā like, a laila e nānā ana kākou i ka, kala mai, pono wau e nānā i ka papa manawa. Um, no ka pule o Ianuali lā 17 a i 23, ʻo ia hoʻi Kinohi mokuna ʻelima a me Mose mokuna ʻeono. I he kōkua kēlā no ka hoʻomākaukau ʻana inā mamake e hoʻomākaukau. No laila, mahalo nui a i kēia manawa e hāʻawi ana wau i nā wai e pule ana, nā pōmaikaʻi e pule hou i kēia pō ke ʻoluʻolu. Mahalo. Hoʻomalu. Kala mai. Pule ana. Pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui a no kēia hui ʻana, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā mākou um, ma ka. Ma ke kaʻawale ʻana, um, hiki iā mākou ke hana i nā mea e pono ai. A e palekana mau mākou ma kā mākou mau hana. E huikala mai i ko mākou lawehala ʻana. Aloha nui mākou iā ʻoe. Ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo nui. ʻĀmene. ʻĀmene. Ke Akua pū, a hui hou kākou.